uh, mandiri isuna wenno ajay gaputa man nagbasol di babae wenno hanan kapatang ngem ni Jesus ket isuna mismo tinag-initiate dayjay nga patangan kakabsat ket ijay nga na-rik na datoy nga babae apay nga makipatang ka kanya ket maysa ka nga Hudyo haan tayong nga makipatang iti maysa kan maysa ket kinuna ni Apo Jesus ikanakman iti danum apay nga sakduang ka kuma sinno ka kadi nangat ngato ka kadi ngam ni Jacob no ammumla kuma iti danum nga itegko saan kanton nga mawaw ni Apo Jesus mawaw kada tayo iti panagbalbaliw mawaw kadagiti panagpakawan tayo kadagiti nagbasulan tayo mawaw iti adupay kada tayo kakabsat isud gapuna iti daytoy nga kanito Jesus meets us umuna Jesus meets us in our dry places daydi kanito nga datayo ket maawanan marigrigatan datayo ket awan tinamnaman na nakapsot nakapoy adda ni Jesus nga sumabot kada tayo isud gapuna kakabsat iti daytoy nga gundaway makita tayo dayjay imbaga ni Apo Jesus give me a drink ket daytoy nga grasya ni Apo sakbay pay nga dawaton tayo ket intednan kada tayo kasjay ti grasya ti Dios kakabsat isud gapuna inikat ni Apo ti ethnic barriers ti gender barriers ti moral barriers ken kiniinpakita na tayo kakabsat He does not wait for us to fix ourselves before approaching Him ket kinunana if you knew the gift of God He would have given you living water. Living water means flowing water, fresh, life-giving water. No uminom tayo kakabsat iti danom nga pisikal, mawaw tayo manin. Ngem no tina espirituan nga danom iti awaten tayo, haan tayon ton mawaw. Iti panagbalin tayo kakabsat nga na found DJ love tayo. Ken kastamot rooted ti love tayo ken ni Apo Jesus awanen ti sapulan tayo kasano tayo mapnek kakabsat kunana di Matthew 5:6 nagasat dagiti nasgen ti tarigagay da amang tungpal ti pagayatan ti Dios tamapnek danto dagiti garud mang tungpal iti pagayatan ti Dios ti mapnek isud gapuna kakabsat minsan mawaw tayo ti success, iti relasyon, iti kwarta, iti approval, iti ministry position, pero dagitoy ket pansamantalalaan. Academic excellence ken dumapay pansamantalalaan. Ket iti daytoy nga satisfaction anya iti mangted kada tayo iti na permi nga mangpennek iti kararwam. Anya sino ti mang-satisfy kanyam sino iti mang-fulfill iti biyag mo awan sa bali no ni Apo Jesus kakabsat isud gapuna kunana daytoy nga lem ket ni Apo ket mawaw met iti panagserbi panagbiag tayo daydi panang garamit tayo iti pagayatan iti Dios may kadwa nga innak ibaga kada kayo ket the Lord exposes Jesus exposes our true thirst i-expose na kakabsat no sa sino tayo isu nga sinaludsod na ken di babae inkaalaon di asawang awan asawak kunana ngem kinuna ni Apo Jesus hambo asawa dayjay kadkadwang tatta kunana gaputa 5 iti kinabalay mo
Isu ditoy nga nakita daytoy nga babae, haan na pay am-am mo. Haan na pay am-am mo ni Apo Jesus. Saan namot nga imbaga no siya sino isuna. Isud tapos nagsinungaling din siya. Pero ni Apo Jesus ket kitaan tayo dayjay impakita na, imparang na am-am mo na isuna. Isud gapuna kakabsat iti daytoy nga gundaway. Ket makita tayo na saan na linekturan di babae. No di ket di impakita na iti kinapudno. No sa sino ken anya iti kinapudno. Iti biyag tayo kakabsat ket saan nga maigapu ti romance. Saan nga gapu iti validation. Saan nga gapu kadagiti pleasure ditoy lubong. Dagiti panandali ang ragragsak. Wenno anyaman nga mangted kang ka iti validation. Nalain ka. Sikakat napintas. Saan nga kasjay kakabsat. Uray liman ti nakarelasyon na. Sapsapulon na lata ti kinapudno. Sapsapulon na asinno nga ta, anya nga ta. Saan nga maipanggap jay relasyon na. Uray kasano ti panangsapol na di pudpudno nga relasyon. Haan na nasapulan. Ket iti daytoy nga gundaway nasapulan na laeng ken ni Jesus. Isud gapuna kakabsat ditoy nga makita tayo dagiti bubon nga peke. Dagiti bubon nga mangted ken ka iti napnapno mapunnek. Haan ka nga mapnek iti career. Saan ka nga mapnek kadagiti anyaman nga adda nga makikita tayo ti social media. Haan tayo mapnek kadagiti rerelasyon. Dagiti temporary laong nga pagayat nga ragragsak nga kayat tayo. Haan tayo nga maisalakan uray pay dayjay religion. Maisalakan tayo ti pamati kan ni Apo Jesus kakabsat. Awanan ti sabali nga pakaisalakanan tayo. Isud gapuna kakabsat itinapudno nga panagdaydayaw. Anya tinapudno nga panagdaydayaw. Ti pudno nga panagdaydayaw kakabsat ket dayjay aramidem ti pagayatan ti Apo. Aramidem no anya dayjay ibagbaga iti Dios apara kada tayo. Asinno ti family ni Jesus, asinno ti imbaga nga pamilya na, dagiti agaramid iti pagayatan na, dagiti mangtungpal iti bilin na, isu iti pamilya na. Isud gapuna daytoy iti pudpudno nga panagdayaw ken iti panag serbi iti Apo kakabsat. Isud gapuna iti daytoy nga gundaway ket no maminsan haan kakabsat laeng nga mawaw ni Apo kadagiti attendance tayo ditoy kapilya. Haan laeng nga tapno tungpalan tayo dagiti ritual. Haan laeng nga tapno anyaman nga patakaran. No di ket di iti ibagbaga na kada tayo ket heart alignment. No nagipuso tayo kadi ket agserbi iti Apo. No daydi kadi puso tayo ket mangaramid kadagiti pagayatan iti Dios. Isud gapuna kakabsat ket pilyen tayo kuma nga daytoy puso tayo ket naka-align ken kuana nga agserbi ken kuana kakabsat. Ken lastly, the water that changes us make us witnesses. Datayo ket agbalinmet nga si tayo iti mangisuro kadagiti sasao ni Apo Jesus. Saan laong nga nagtalinaed ti puso tayo, iti panunot tayo, no di ket di ibaga tayo met. Kinita tayo daytoy nga babae, anya ti inaramid na idinamam muna ni Apo Jesus. Si kakadi ket nangat-ngato kaken ni Jacob, I am. Isgapuna nga dijay, ti Kristo kunana dijay, ket isu iti umay, tapno mangisalakan, isgapuna nga napan na imbunang nag. Umay kayo kitaon yo,
Amunak dayjay. Isu iti Kristo. Uray hangko pa imbaga. Ket kadagiti tattao met. Haan nga gapu ta imbagam simmurot kami. No di ket di naranasan mi. Napadasan mi. Kakabsat no napadasan yu met ti ayat ni Apo. Agiin nayat tayo met. Haan tayo kuma nga manglaklaksid. Haan tayo kuma nga sika managbasol ka. No dikit di datayo ti mga rakop kadakwada, datayo iti mangayat kadakwada. Anya ti imbaga ni Apo Jesus dila gibilin na kadatayo iti agpangako ni Apo Jesus. Agiin ngayat kayo, akas iti panagayat ko kada kayo. Tapno maamuan na nga da kayo dagiti disipulo. Isud ka po na si tayo ko makakabsat ket maaddaan iti napudpud no nga panagdayaw iti Apo babaen ti panangtungpal tayo ti pagayatan na ket ti panagiinnayat tayo nga kas iti maudi nga bilin na sakbay isuna nga nagpangato kakabsat ket isuna mawaw iti panagbalbaloy tayo daydi heart alignment tayo iti panagserbi ti panagpamati kakabsat ken daydi kapadasan tayo haan laon ko mga si tayo ti makapadas ijay inaramid ti Diyos iti biyag tayo no di ket pati iti pada tayo nga tao sapay kuma ta nakalukat iti ima tayo nakalukat ti mata tayo nakalukat iti puso tayo para kadagiti karuba tayo para kadagiti tattao iti aglawlaw tayo kakabsat iti daytoy nga Kwaresma agtultuloy kuma nga daytoy nga puso tayo ket nakaalay ti Dios ken kastamot nga arabiden tayo iti pagayatan na ni Apo mawaw kada tayo ket agtultuloy kuma nga uray ag-struggle tayo uray marigatan tayo uray adu ti panlubok tayo iti biag no sikak ket nakakapeng sikak ket nakanayon sikak ket adda iti Dios amok kan patyo kakabsat anyaman dagita nga parikot tulungan na kanto ti Apo padasindak ko na ti Apo ket iyalaw tayo kuma itibiyag tayo nga agpaa aramat iti Diyos kakabsat ni Apo mawaw iti panagserbi tayo iti napudpudno nga pamati tayo kunkwana iti daytoy nga bundaway uminom tayo kuma dayjay ayat uminom tayo kuma, di pamati, uminom tayo kuma. Ken ni Apo Jesus, tapnon day gibiyag tayo kakabsat, saan tayo laong solsolwon, saan tayo laong, haan laong naman naging bubukodan, no diket di nakalukat, para kadagiti, dagdumapay. Tapno haan laong nga datayo ti may salakan, uray iti kano ba tayo. So daytoy iti mensahe, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.